Le son de. La lettre D. La lettre D en majuscule, en minuscule script, en minuscule cursive. La lettre D fait le son de. Syllabe avec le son de. Da, de, di, do, du, des, de, dou, doit, don. Mot avec le son de. Un cadeau, un cadenas, un dauphin. 2. Le désert. 10. Un doigt. Des dominos. Un panda. Un pédalo. Une pendule. Des radis. Une salade. Le son T. La lettre T. La lettre T en majuscule, en minuscule script, en minuscule cursive. La lettre T fait le son T. Syllabe avec le son T. Ta, te, ti, to, tu, ti, té, té, tu, toi, ton. Mot avec le son T. Un bateau, des bottes, des carottes, des chaussettes, une étoile, une guitare, des lunettes, un marteau, une montagne, une moto, un mouton, une table, des tasses, un tigre, une tomate, une tortue. 3. Une tulipe, une voiture. À bientôt. Tu as aimé cette vidéo? Abonne-toi à la chaîne et mets un pouce bleu. Pour acheter le livre, suis le lien dans la description. Et pour nous soutenir, rendez-vous sur Tipeee.